Endilla hañdor loiyaré bídiyo loi aiyaré honó hóbor hoóya. Hóbor gín hoóre kiyór hoilé, ete Amerika baár decór Falestinor e cé inoré diye, Suriya Muriya e cé inoré. Ete tai te hotár mazé hoóde Iran, Iran nai hoóde enen gorér, enen gorér enten hoóya. Iran nai hoóde bagór fuain, tagór fuain enten hoóde hoóra. Hotá bagór bála hotá, musolman bagór fuain bála hotá, hóbor ma hoór bála hotá. Te ar ek hotá, hotá hoóde de ledar mari fele hoóde etiya. Ledar mari fele hoóde ya. Ledar maijjé de íba honnán suké dahá no dibi. Amar te ene hoóde ken hete dhaktor de uwa, dhaktoró mari fele hoóde mastoró mari fele. Toddol dhaktor ziín asé, híinoré age baijjé, age kuñir baijjé, añár baijjé mari felon sa. Etar dol zibá dhaktor asé ya, etar dol kuñir baijjé, añár baijjé age maron sa. Kiyólla hoónne? Kiyólla hoó faro na, eggúa gura manúic, cóñço manúic. Hoó zadde ki, ete tui dhaktori honná foijjós? Dhaktori honná fori Ruáingar maa boin mozulumor ki faida goijjós? Tui de dhaktori honná foijjós ongor. Dhaktori honná fori dhaktori gorór ongor, dhaktori gorór hoçé tui? Kaferor decót Amerikat, Amerikar mazé añáttu dhaktor lagér niki? Tui dhaktori gorí koumor faida ki goijjós? Fonná foijjós de noó tui? Mastor fonná, mastor noó re tui? Mastoró dhaktoró. Mastor dhaktor mari felon hoóde toddol dhaktor adde mastor baijjai baijjai kutta baijjai hám mari felon. Kutta mara hám maron. Kiyólla hoó faro na? Tó tui de koumor faidar mazé nuaiyé de óile, koumor saáde faida, mozulumor zodi tui saáde faidar mazé nuaiyé de óile, tó toddol dhaktor kiyólla? Ar toddol mastor kiyólla? Te yó ledar maijjé hoóde, ledar íba hone maijjé de íba tui tazarot gorí saiyós né? Ledar ba hone maijjé tazarot gorí saiyós né tui? Na Mog bagiye maijjé, na ki saáde, hone maijjé de? Hone maijjé de yián tui galottú hoói de aái no faros. Ledar mari fele, ledar mari fele. Tó ledar honna zendilla, ledar zendilla okaror dinor dóilla ledar uggúa zibá asé, hétar kutta baijjé hám baijjón. Kiyólla hoilé, okaror dine ledar uggúa lai Ruáingar faida an ki ainné? 9 bosór, 10 bosór, 11 bosór ói giyé goi. Faida an ziro ziro na aijjó ki ainné? Tó hétar dóilla lai ledar buli hoi duñraiyóre, koumolla, hétar dóilla ledar duñraiyóre kiyólla hétare? Amerikar mazé bídiyo maribólla, bídiyo goríbolla. Yá uggúa Rezauddin noóile ledar bóle, hétiyo bóle ledar. Cimok asé, neseleng asé, kuñror selen asé, ledar bóle. Tó thaime thaime zaiyóre fotó maribólla. Hétara no táile bóli, ó bainala koume ziín saáde Ruáingar bisar gorér híin bisar tará no táile no goríbo niki, tará diyé de niki bisar éçe? Hétara bisar dóribolla, hétara hoiyé de niki giya bainala koumoré? Bisar dóribolla, okaror dine hoóil de niki, Rezauddine hoóil de niki, hoóil de niki, neselenge hoóil de niki, bisar dóribolla? Noó, neselengó bisar tuillé de noó, héçe kuñror seleneyó bisar tuillé de noó, Rezauddine bisar tuillé de noó, Wakaruddineyó bisar tuillé de noó. Bisar tuillé OIC ye, musolman kenteri. Musolman kenteriye Ruáingare zettó mari féler de baijjaiyaré, zettó baijja mari féler, furai di féler, niyalai di féler, zulum gorér, jenosaid gorér. Hone? Zibá saáde ARU asé giyar musolmanor, e musolmanor ARU ibáye saáde bisar yián tuillé, musolmane thiañ báñgi diyóre, musolmanor dóula ókkole thiañ báñgi diyóre bisar yián tuillé. Te héçe tuillé de, tuillé de hon súrote ma tuillé hoilé, Abu Ammar Jununi zibá uggúa asé, Junun zibá asé, Allar fool uggúa zibá asé, híbaye zettó ma koumoré maitti maitti fúrai féler. Kotá ene dehá zar, 8 lak thiañ mager buli hoódde, bídiyo kotá bazar, bídiyo uggúa mate de dehá zar. Baade tará siyóle bañdí baijjar mukkán mari félaiye endilla ariya. Toi Te 500 lak tiya mager hoódde, giya ete, giya goijjé dé né ki goijjé dé? Ete ki goijjé dé? 500 lak tiya mager dé, ete ki goijjé dé? Naki etare zér fua thainné? Naki Dilma moiddar biçi thainné? Te Bangladecót de hono 500 lak tiya diya fore, hono héttor moddé bade hono tara de hono nai, kiyólla, hé hono añárar decó no. Hé te hono añí hono añárar dec no, ar tarfor decót buli to hókumotor tiya háiye, hókumot accíl, hókumotor tiya háiye hoiyóre sade, ziyól hodún maro de kanun asé de, kiyór dara dara kanun asé de, héto dara kanun asé, kanune sade edún gunári fore de. Te Bangladecór mazé ete dhail bát hái hái, te 500 lak tiya gunári fore hamán goilló de ki? Naki hétarattú zaga zobin hoddúr hári há félaiye? Toi gunári íba kiyólla diya foredde? Zaga zobin naki taráttu mal há félaiye, sompotti há félaiye? Naki tará 500 lak tiya date udar dile taré? Te 500 lak tiya íba kiyólla diya foredde? Ki ARSA goijjé de tolla né? Ete ARSA goijjíl, ARSA support goré, ARSA support goré de tolla 500 lak tiya diya foredde, endilla no óibo ya? Noóile ya? Noóile ar kessú Bangladecór mazé tiya don mani kessú to nai eçé. Kiyólla honikka hók no far Bangladecór mazé. Honikka loi honikka hono lenden nai. To, kiyólla zar duwa te dhail bát tarín hár duwa, zar duwa te hár de. Mace mace far, mace mace hár, mace mace far, no faile kessú wacá tar, híndilla ar, no kulaile wacá tar. Te hono edún tiya, 500 lak tiya loibar kessú hono telo te moddima no goré, zaga zobin loi moddima nai, zaga zobin hók no hái no fele. Te hono tejara nai, tuli aile hade mal sompotti beci bolla hono tejara nai. Noóile toile yaba tablet bicce, yaba tablet bicce hote sodde na. Te 500 lak tiya kiyólla fadde, héçe kiyór hók hái, tar bafor dina hók asé niki héçe? 500 lak tiya íba, tar magedde. Tar bafor dina hók asé de né? Te héçe Dil Muhammod de tara ín no dekiya. Anda Dil Muhammod, Dil Muhammod zibá uggwá aiccé, Dil Muhammod a yaba tablet beci, ore sade untú tiya foicá, Mogottú tiya ainné. Military re hodún manúic diyore hade tiya ainné. Mog bagire hodún edún manúic diyore tiya ainné. Ezzonor fisé 2 lak, 3 lak, 4 lak, 5 lak gorí gorí tiya loiyé de no niya. Te Dil híne tiya hín aniyare eçé moloi ókkolore hábai hábai, moloi ókkolore hábai hábai, moloi ókkol hoógga fide fide goijjé fansa bade moloi ókkol eriya. Añára eçé hodún fansa bade moloi ókkol naiya. Uñçore lal lal gorí gorí, fansa bade moloi eri fúañti boibo ser gai gai, waz gorí gorí fansa bade moloi hodún naiya. Te híinor sáte de tiya hábai hábai moloi hodún fúañti rakí rakí Dil Muhammod de behama waz gorédde dahá zar ya. Ye dhaári fúlo sola golat di maincé taré Dil Muhammod de hoçé sáte dec ekkán azad goijjé fán. Eé? Koumore 1942 dóri maitti maitti zetté ma furai féler, akéri dorojar mazé dhebalor mazé fiṭṭe ki giyé goi, toi baade Abu Ammar Jununi Allar fol ibá sáte muúntu dhebal dibolla tíail. Tíail de surotor mazé zeddúr tíai faijjé tíaiyé, baki tíai zeddúr kubot asé eddúr loi tíail de eri. Toi duniyai dikké, duniyai dikiyaré yián loiyaré sáte kaferor sáte aró fóugo junusaid bicí goijjé, junusaid bicí goijjé ebar sáte bainal hukumot bisar tuille, hár duara, Abu Ammar Jununir duara bisar tuille Musolman kenteri ókkole. Toi toddóil uggúa dhaktor tái kiyólla faida, toddóil uggúa lidar táiyore kiyólla faida, Dil Muhammodor dóil uggúa lidar táiyore ki faida? Dil Muhammode hoóde tui hoóde honódin ekká boyan diyé de dóra fúnos. Hongor. Toi ki dikkot de, tui ki dikkot de? Tui Amerikar mazé uçé kafer mari giya, Folostin mari féler, Iranore mari féler, Amerikare hoóde endilla endilla mari félaiye, Amerikare hoóde endilla endilla dhorom loiyaré mari féler. E hín dekódde niki, hín dekódde niki, tui hoçé tui Amerikar dháke niki, tui Iranor dháke niki, hoçé tui? Bormar mazé endilla endilla uçá larái gorédde, Mog maredde, báiyain de, hé? Añár báiyain Allaye kubot diyé dé, híin tor sukót no foré, tui no dekós, tor sukór mazé giya, iye bahá baindé né beça. Tor sukór mazé, ki hoó de, uiye bahá baindé né hono? Cóitanor dhaktor. Híin kiyá dekó, dil moiddé, dil moiddé zibá uggwá lidar mari félaibo, dil moiddé mari félaibo, yián hoódde. Dil moiddé lidar kuwalai de manúic fiti fiti tuwaijjo der yián hoódde. Dil moiddé manúic Ruáingaré bisiyaré Mogoré uçé búta dóle zogora diyé, horollo zogora diyé, bái, ede tui híin no dekós niki? Tui de misi social mediaré fak gorér gor, halar wala.